starej europejskiej. Dzisiaj będzie Otruta Markiza. Reklamowałem ją troszkę tak minimalnie politycznie, bo akurat prezydent Macron trochę się podłożył. A przecież ja bardzo lubię Francję i my prawie wszyscy z Francji, choć również i wszystko złe, co się poczęło, również częściowo z Francji przyszło. Więc można powiedzieć, że to, co w Europie jest dobrego i złego, we Francji często znajduje swoje źródło. I to, co jest piękne, nieraz też i bardzo często właśnie rodziło się we Francji, a potem przekładane było na polskie. Będzie to cykl ballad, przeważnie XVII-XVI-wiecznych, o jakichś takich starych korzeniach jeszcze średniowiecznych, ale będzie też parę średniowiecznych pieśni i będzie parę moich pieśni, które o tych starych francuskich czasach mówią. Mam nadzieję, że za dużo nie będę musiał mówić, za mnie powiedzą to piosenki. I niniejszym zacznę od pieśni, która dziś jest często śpiewana przez skautów francuskich, tak to zazwyczaj opisuję, ostatnio chyba będąc tutaj też tak mówiłem, skautów francuskich, którzy, nie wiem czy świadomie czy nie, śpiewają piosenkę, która dla nas brzmiałaby tak jak idzie żołnierz borem lasem, a oni śpiewają piosenkę, która została skomponowana dla najemników przeciwko królowi francuskiemu najmowanych, ale na rzecz księcia Burgundii, który wtedy był Habsburgiem, co się nie podobało królowi francuskiemu, a Burgundczykom tak, ponieważ był to mąż ich księżnej, ich księżniczki. Pieśń najemników, a potem już poszczególne piosenki z krótszymi komentarzami. Przepraszam, pogłos zamierzony jest? Czy... No jeśli przeszkadza, to trzeba go opanować. Pytam, czy tutaj gospodarz rządzi, co, ja nie wszystko słyszę. Nie, nie przeszkadza. Możemy zlikwidować, wydaje mi się, że tak. Albo ograniczyć. Z tego nie będzie. Żona muzyczek podnosi. Czy słychać? A czy słychać w ogóle instrument i głos? To dobrze. A jednak. A teraz może będzie się będzie jedno na drugie nachodziło troszeczkę, czy nie? Réveillez-vous, Picard, Picard et Bourguignon, et trouvez la manière d'avoir de gros bâtons, car voici le printemps et voici la saison pour aller à la guerre donner des orillons. Powstańcie, Pikardczycy i Burgundczycy też, to możesz tęgą logę do garści zaraz bierz, bo już wiosenny nów o sobie daje znać. Będziemy mogli znów na wojnie bić i prać. O wojnie gada ten, co nie wie o niej nic. Powiadam wam, że wojna to niezbyt śmieszny widz. Nie jeden mężny mąż, nie jeden dobry druh na wojnie stracił życie, kapelusz albo but. Powstańcie, Pikardczycy i Burgundczycy też. Kto może sztęgą lagę do garści zaraz bierz, bo już wiosenny nów o sobie daje znać. Będziemy mogli znów na wojnie bić i prać. Gdzie książę austriackie wśród niderlandzkich niw, pośrodku Luwrn, Flandria, Pikardczycy z nim niezmiennie dzień i noc wciąż nalegają nań, by wiódł ich do Burgundii, by ją zdobyli dlań. Powstańcie, Pikardczycy i Burgundczycy też, kto może sztęgą lagę do garści zaraz bierz, bo już wiosenny nów o sobie daje znać. Będziemy mogli znów na wojnie bić i prać. Żegnajcie nam Salę i Besançon i dobre miasto Beaune, gdzie dobre wina są. Wypili Pikardczycy po 4 grosze litr, zapłacą Flamandowie, a nie to wezmą w pysk. Powstańcie, Pikardczycy i Burgundczycy też, kto może sztęgą logę do garści zaraz bierz, bo już wiosenny nów o sobie daje znać. Będziemy mogli znów na wojnie bić i prać. Piosenka z lat, kiedy trzeba było dostać zapłatę.